have to think very deeply now. You don come now, you don ask me say which kind shawarma na him I want, abi? I have to think now. Ah, you know say all this thing, na so una dey start na wa o, una go dey make person dey do wetin person no wan do. You come meet me now, say, "Jay, I want shawarma." You don talk am now. I need to think o. I need to think very, very well. With all this thing wey dey happen for Nigeria now, we need to think o. Dem don talk say one don come out na Lassa fever. Dem talk say one come na Ebola. Dem talk say one na typhoid. Dem say one na HIV, staphylococcus, MSL, STD. No, I have to think very deeply now to decide on the thing that I want o. And the thing wey you dey talk now, una go cook am well well, e go done well well o. But madam, you know wetin we go do? Una no get another thing apart from that one wey never done, wey una dey talk say una wan do for me? Because as I dey so, I have to be very, very careful with my choice of consuming and downloading everything. You know, as everything dey go for Nigeria now. Please, I take God beg you, I no wan face panel, I no wan get problem for federal government, problem wey be say by the time wey una go come see me now, everything go don turn to white. I take God beg you. And so just give me the kind food wey I know say no go cause anything for my body. Na him make una give me. Thank you. And if it's possible for you to help me off this thing, it's killing me softly. Oh, you mean the AC? You can off that one too. But this one wey dey bring this thing come here, it's killing me softly. Thank you. Thank you so much. So they go come, they go come, they come with different kind of disease. All this thing, you dey think say I be mumu. You just come tell me now. The one wey I go eat now, go get house now. I go pass the disease for every person wey dey my family. They go come, they carry am back. They go come now. They go come tell us say na one drug dey heal am. Na we go just dey give them money, they dey give them money. Na sef, na no go die well. Na sef, when I come chop akpu, na dey craze.